bati dufite urutonde rw'abanyarwanda tugomba gucira urubanza bahanuye indege mu ndege harimo muri iyo ndege harimo perezida yapfuye ku itariki ya 6 saa 2:30 kuko izo misiri narazumvise iryo joro inkotanyi zica abantu ku Kicukiro n'i Remera no ku Kacyiru tangira kwica no kugeza mu gitondo inshuti bagenze mudahengeshanya gukurikirana ibiganiro vy'ikanguro ry'igihugu riharanira kungana kw'abarundi imbere y'amategeko Réveil national pour la promotion d'équité RENAP Burundi mu mfunyapfunyo turongeye kubaramutsa umwe wese aho aherereye mu mpande zine z'isi dutuyeko mu gihugu umwaka utashe igenekerezo rya 2029 na mukiza abarundi sinze mu bwoko bw'abahutu imfuvyi abapfakazi n'abapfakare bama bibuka ihonyabwoko ryakorewe abahutu umwaka w'igihumbi kimwe amajana 1972 nyuma n'imbere yaho RENAP Burundi ifatanije n'abarundi bari mu bihugu bitandukanye hanze ndetse no hagati mu gihugu yaciye bishana bishuwe umwaka udasanzwe wahekuye imiryango y'abahutu bikozwe n'intwaro zitatu zari ziganjwemo abatutsi duhereye kuri Perezida Michael Micombero umwaka w'igihumbi kimwe amajana 1966 gushika umwaka w'igihumbi kimwe amajana 1976 Jean Baptiste Bagaza igihumbi kimwe amajana 1976 gushika igihumbi kimwe amajana 1987 Petero Buyoya wa mbere na Pierre Buyoya wa kabiri igihumbi kimwe amajana 1987 gushika igihumbi kimwe amajana 1993 igihumbi kimwe amajana 1996 gushika 2003 kumwe n'izo RENAP Burundi yasanze hari imyaka ntibagiranwa cyane gusumba iyindi iyo nayo ni igihumbi kimwe amajana 1965 igihumbi kimwe amajana 1969 igihumbi kimwe amajana 1972 igihumbi kimwe amajana 1988 igihumbi kimwe amajana 1993 gushika igenekerezo rya 2028 Nyandagaro umwaka w'ibihumbi 2000 aho hategwa ko igikumu ku masezerano yarusha muri Tanzania asanzwe atavugwa ko rumwe n'abarundi bifatiye kutunenge canke ibinenge byagaragaramwo ivyo RENAP Burundi ikaba iza kubigarukako kumana natwe kugwaruka ruvutse vuba ku muzo wa CNDD-FDD mu mwaka wa 2005 maze gwaja ku mbuga ngurukana bumenyi ndetse rugasoma amateka y'u Burundi nyuma yo kwikukira ku Burundi maze bakahurira n'ivyanditswe na bamwe mu batutsi bakoranye n'intwaro ya Michael Micombero Yohani Bagaza na Petero Buyoya bose bakomoka mu bwoko bw'abatutsi ndetse bakaba ari nabo bari bigaruriye umugambwe w'umwana w'umwami Mwambutsa umugani watari umugani Rudoviko Rwagasore inyuma y'igandagurwa ryiwe canke ubwo gwaruka nyene rugasoma ivyanditswe n'amashira hamwe nka Ase Genocide Cirimoso ya Emmanuel Nkurunziza na Terence Mushano MAP Burundi ya Liberant nibashira kandi ndetse bakumviriza ibishinga ntahe canke timonyaje mu rurimi rw'ikinofunofu nkizaza none Cayenzi Rosa Kizimana Evariste Ngayimpenda Marie Louise Baricako Terence Mushano Margarite Barankitse Pacifique Ninahazwe Bobo Rugurika ishirahamwe rigiteka akate Burundi SOS Torture amaradio nka RPA Inzamba Humura Burundi amashirahamwe nka Focode Forsk ndetse n'ibindi bitangazamakuru mpuzamakungu bicuditse nka France 24 RFI La Libre B n'izindi nyinshi ubwo gwaruka gojuragirika maze rugahava gwibaza ko ivyo basoma canke bumva bisigurwa niyo migure RENAP Burundi yatanze aho hejuru nubwo atari yose ko vyo bari vyo kubijanye n'ihonyabwoko ryakorewe abahutu igihumbi kimwe amajana 1972 inyuma n'imbere yaho aho bobo bariko basiya batazambaye ngo ryakorewe abatutsi ubwo gwaruka gwohava rujana nabwo ngo nivyo koko abahutu barakoze ihonyabwoko ku batutsi habe namba gwaruka mutwumviriza ico mukwiye kumenya
kandi mugatahura nuko mu bihe nk'ibi umugwi w'igihugu ujejwe ukuri no kunywanisha abarundi severe uriko ugerageza gushira habone ivyahishijwe imyaka irarangiye itari mike kenshi biratera ubwoba ababikoze maze bikabatuma ugusambagirika batawakuba ngo bikunde bavyikure ko babishire ko babikoreye canke ngo babihakane burundu ico twita negationisme. Ivyo navyo bikaba bihanwa n'amategeko nk'uko bitegekanijwe muri convention onusienne yo kuwa 9 Kigarama umwaka w'igihumbi kimwe amajana 948. Hari abashobora kwibaza iyo Renape Burundi kuri ubushobozi bwo gukoresha ijambo ihonyabwoko ryakorewe abahutu genocide hutu mu rurimi rw'igifaransa imbere y'uko yemezwa ku mugaragaro. Inyishu gutanga ni imwe. Twisunze indangurakintu canke definition mu gifaransa yatanzwe n'uwakoresheje ku nshuro ya mbere ijambo ihonyabwoko genocide uwo bita Raphael Lemaitre hari mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 1943, aho yasigura ko ihonyabwoko ari uburyo bwo guhonya umugwi w'abantu basangiye ubwoko, ururimi, ubwenegihugu, indimi bifatiye ku macakubiri y'amoko canke ubusazi. Traduit en français, extermination systématique d'un groupe humain de même race, langue, nationalité ou religion par racisme ou par folie. Kumviriza inshinga ntahe témoignage z'ababibonye n'amaso yabo uko babisigura ku mpande zose. Kuko bari babiteguye nta mututsi n'umwe yarazi ibyo bintu. Amezi hafi 3 ko byaheze mu kwezi kw'indwi kwabaye guhiga zina muhutu wese yize cankwe yitwa ko afise kuva ku mu ministre, aba officier, abasirikare basanzwe, aba cadre ba leta, abarimu, abanyeshuri muri université, abanyeshuri mu mashuri yisumbuye amwe umwana w'umuhutu wese yitwa ko yize yarahizwe aricwa. Abatashoboye kunyaga amagara ngo bahungire mu bihugu bindi ni bake cyane basigaye. Ayo mezi 3 yabaye amezi y'ikibi kitagira izina cakorewe umuntu yitwa ko ari umuhutu yize mu Burundi n'abandi basanzwe barishwe. Bavuga bati bamurere kubera mu bimba bivuze ubuze ubwenge rero yumvise ni mudugura hize ntiyaguma hafi yaba yashitse kure abagize ngo bari hafi bararoreye nk'uko turi nibo baraha. Icyo gihe nacyo icyo gihe kirigura kabiri nakira kana gatoya ariko baravuga yuko hari abantu bishyuye bagaheze guhabwa ngaha mu isoko bakaca bavuga bati niki bimenyesha ati mu kubaka isoko ahandi barahasirije n'amabuye tumugabaho naho bakunze hashira kumenyesha. Abakurambere baravuga yuko ngaha mu isoko canke nahaje mu kibuga padiri hoba hariho abantu bahambaho benshi birigura kabiri. Aho byahereye ngaha ni inkuru zavugwa ko abahutu arabamenja bakabica, abatunzi abayize amashuri babica bose bavuga ngo nabamenja, barabasoda bose barabamara mu gihugu. Abantu benshi bapfiriye ku murago niho babamariye babahamagaye ngo bagende mu ikoraniro. Iryo koraniro rero yabereye ku murago baca barasobanura abatutsi babashira kwabo, abahutu kwabo, baca baravya ko bose barabundagura baca barabica barabahetse. Ahasa mu bahutu bagiye nta numwe yagarutse. Hanyuma mu nyuma haca haza indege, iyo ndege ikirazana irazo kunya nizananye ku murago irashika hano mu gihinga irisambura inzu iratema ibitoki bitwihiga abantu banyegeyeyo, abantu benshi barapfa. Rega muri ico gihe bamwe barahendwa gutegera n'umuduga akawutegera sibaza amahoro nibazi gitaramahoro baragiye benzi rero ngo ni mwinzire bakinzira binziye nabo nibo barahaba uwayirutse nawe hari ukindi. Ico gihe urumva byabera ku murago byakogwa n'abasoda nibo barasabo bantu. Nico gihe cyo ku midodo barabasoda abandi nabo barabanje b'abanyagihugu bacumitira isonga by'imigano n'amacumu. Bamwe ntabo no kuvuga ngo noshobora kumenya ubwicanyi bw'icyo gihe bwari buhagaze ku macakubiri y'ubwoko bw'abahutu n'abatutsi kuko bavuga yuko Perezida Micombero yagiye kuraba uturesho bahungiye ngaho padiri hanyuma rero avuga ati je ngiye kuzobazanira imfashanyo babonye kumbure
agiye kuzogerageza kubarungikira ababica. Igihe maze kubona ibyo ndakigenda rega none nta kundi mbona ubwato bugize buteye rero ni muri Kongo, nja muri Kongo, nja mu Rwanda, nja mu Bugande, kuva mu Bugande nza Tanzania rero niho nabaye imyaka myinshi, niho rero aho mboneye intuze ihumure riraje haruye ko umuperezida Nkurunziza cyaje bati duhunguke, tubona ujya uyu mukenguza amateka nyagihe yari buramatari yitwa Eberiye Ndikuriyo araje kuduhungura ati nimuze, ati none ntimuzi ko Eberiye twarabana nyene Tanzania, araza ati none ntimuzi ko twabana, yego ati bunije nganze ntara ya Makamba nimuze duhunguke, yego turamwemerera rero turahunguka. Barafashe umuntu wese yitwa umuhutu, ntibaravyubize gusa, naho waba ufise imodoka, naho waba uri umushoferi, naho waba uri umwarimu, naho wavuga uti ibi bintu mugira n'ibiki, baca bakujana. Turi ku meza haca haraza abasoda batanu bambaye tenue militaire. Mama maragira ubwoba kubera nibaza ko bo bari babizi ko ivyo bintu biriko biraba, baza gutura abantu. Papa carava hasi ati nije barondera, aragenda arabugururira, bari bamuzi kubera yari mu procureur w'Igitega, yari mucamanza mukuru w'Igitega yitwa Ntayizaniye Bavo, baramuzi cyane abanyagitega. Barashika baramubwira ati niwe turondera, acabwira ati ego mugabo nambaye turarindira nje kwishanja, jende umuntu w'umukuru sishobora gusohoka ntambaye neza. Bati ntibikenewe, mugabo mama wacu acatangura kurira, niho mucabona mengo bari babizi. Acarambara costume, arambara karuvati, hanyuma acarasezera mama, acaramubwira ngo uranderera. Kuri uyu mutumba w'iwacu haboyemwo abantu ngira ngo barenga 6, abarimo bahakura Toma na Martin wa Masigiri na mwarimu Emmanuel na Kansi wahoze ari depute na Trasisi mwishwa wiwe. Harapfa abanyeshuri bo mu mashuri yisumbuye kuva mu mwaka w'10, 11 gushika 13. Harapfa abanyeshuri bo muri kaminuza na ENS, harapfa abagoronome, abatekinisiye mediko, abaganga, harapfa abirimizi bateye imbere, harapfa abadandaza bateye imbere gusumba abandi, cyane abantu bimboneza mu bandi bafite ijambo, harapfa fonctionnaire du gouvernement à tous les niveaux, ndetse mbere n'abakozi ba komine harimo n'abapfuye. wo mu Kirundi bamukorako umugabo uzi ubwenge waciye ku ishuri baraza bakafasha uwize ngo yariye amafaranga, atafaranga yariye gaca bajana honda. hana bakoma induru, ikamyo yaza yuzuye, imashini yacika igishimu kuri bene izeza amabuye gutya, karaba tukaraba ng'imodoka irikirasesa isesa imitima isesa isuka mu kinogo. Iri kaburimbi niho ryariko rirakogwa ibibarabara, byaba imashini muzi bishobora n'iyindi kuyiterura bikayisuka nk'ariya mu mwaka, bijya bikora ibarabara. Nibyo twabonye ibiriko birinda imanga ngaha hepfo ku Nyambere. Iyo manga tukarondera iki isiguye n'isivuga tukakibura. Hingere tubona hirya no hino amabenaza yuzuye abantu baboshe n'ibitambara mu maso, kandi abo baba bakibona ntibaba bapfuye. Hakaba hariho umuntu afise ikintu gikomeye cy'icyuma nk'inyundo ipima nk'ibiro 5,
agahonda amagufa akajanjagura basuka muri ya manga kandi nta mutusi yabarimo n'ubwo n'intete gushikaho rero ibyo bintu bahama cyane abantu bize b'abanyabwenge twebwe abarimyi bato nta na kimwe no kujya kuraba barara ushirutse ubwoba barajya kuraba nta na kimwe bakubwiye. Muri 1972 nari mu kasho nabonye bazanye abantu batanu abo nibuka bari abantu bari poshe nanje kuko ntabwo twabana impande mfase nyine inzu nkaha naha ubona hirya ko bakubita twebwe twabonye aba hanze mugabo basi bari disparisa kubera ko twari dusanzwe dupangiye aha mu Magarama nyene ubu bari mu directeur wa prison yitwa Ndabahagamye narigeze kumusaba igihe kimwe none ko jewe nsanzwe hanze ngaho iwanyu none nta kono ushobora kuja kuraba uwo mfungwa kuko ntawe ushobora kuja kuraba wiwe ndagenda baramurikura turabonana we rero yarazi yuko abo bagenda mu ijoro babwira ko babatwaye babagire transfer kuyanima prison cyane mbwiye nti ukabona baguhamagaye mu ijoro bakagupakira mu muduga menye kugiye gupfa abanyoro mwese bashasha mwese ijari abavanga abari bafunzwe abantu barabura aho baje abantu nje muri bashasha nje kunazi ngo bashasha ngo abasifiye bashabaje ngo bashasha njye achavuga ngo bashasha bose bari mu n'abasoda rero bandi batapaveni ito ngo biki kukunye kwica ko ari gukubita ngo biki kifigisha unacho nibuka bazwe n'abantu iki bica abantu babicira rimwe bijyamara mwisine bijya tora mwisine bijya n'ibintu vyabaye barabashe bose barabica. Hanyuma jewe ku bwanje hapfuye data Sigahurahura Floriano umwigisha hapfa n'umuhungu we w'imfura Sigahurahura Protazi yigisha ku Mukenke yabaye n'umudirecteur. Hanyuma abo bantu babiri bakaba ari abantu bankora ku mutima. Icyo gihe hari tariki 6 z'ukwezi kwa gatanu muri 1972 haza umupolisi ngo usobora na pension ndego ngo komiseri darondise baraguhamagaye aticaraho nawe yicaraho umubiri we cyane ibindi ambaza ngo hewe nti ngo ejo ntiwari ngo hirya ejo ntiwari Bujumbura ndego naje hirya ejo ngo none uri muri bisi Bujumbura nta bintu wavuze ngo ntararengana tijewe ngweko. It should be noted that the country's leaders at the time used contradictory accusations when they spoke of the reasons why they were arresting and executing Hutus. Rowiti niho ku mugoroba nko mu masaha 9 procureur yaza ngo nimumpamagarire Burarame ngo pfukamaho ndapfukama. Ikintu yabanje kumbaza ubwa mbere mbwira abahutu mufatanije kwica abatutsi. Numva kujya kibazo gikomeye nti jewe we ndiyumvira ndabana umwanya ndiko nibwira icyo n'umusubiza. Procureur caravuga carumvikanya aravuga ngo Dayer ngo famille yiwanyu ngo urazi ngene mukuru wawe yamaze abatutsi ngo Dayer ngo niko iwanyu mwayo muri bamenja. Procureur acavuga ngo vous êtes condamné à mort. Cipriano acara byandika que je suis condamné à mort. Arandika
bafata procedure barakuramo ngo sinya ngaha arampereza ikaramu ndasinya kandi kondane amahoro basi igeze aho ndabona ndikarabaye basi ntuze directeur wa prison acanjana directement muri yakasho nyene yashaka kuba yashaka space arugurura amaze kugurura ngo pensione ngo bayi baraduhamagara twese bakadukoranya abanyagihugu ngo hariho ibintu byateye mu gihugu bita ngo ubwo bukoko ngo ni murere icyo kintu ndibuka nta tuntu bigeze bazana bavuga ko ata kintu babonye yego bamurere n'ibyo niko babategeka ntihagire umugabo n'umwe arara mu nzu bace baza kutangirira ku nzuzi baje mu myonga baze kuraba ubwo bugabo bwitwa murere kumbe bamurere rero ntitwamenye ko bari abarundi abahutu bahindutse mwo bamurera abahutu hanyuma noneho baca batubwira ngo badutwaye amazu inzu y'iwacu n'indi nzu twari dufite mu Magarama mama aravuga ati none abana genda batwaranye ati abo bana babamenja nimumenye mu batwara kubera aya mazu n'amafaranga bizi igihugu mama aza dutwara kutunyegeza Makebuko kwa son frère Mutama cyo turahindura milieu twe twarabana babantu neza twari nk'abana twita ko turi dans les bonnes situations à l'époque tugenda mu modoka cyo nibuka turamererwa nabi turagwara imvunja inda tujyana ku birago mama aravuga ati oya abana banje ntibagiye gupfa gutya. Hutus that escaped the 1972 massacre became like a pariah in their own country, enduring major injustices in the hands of the political and administrative authorities. Naho wacha aho wakora gamaze kuvuga ko uri umugore w'umumenja ntiwakorana ubwezi bakakorana ubwoba manutse mu hariya mu ntuzeye mu bweza pura n'abantu nyene abantu bari kwibara muca kwibara barumanuka ngo yo ko turabonye umuhutu nge urya muhutu ngwingo kumwe n'ivyo Renape Burundi nk'ayandi mashirahamwe adaharanira ivyicaro vya politike nubwo dukenguruka aho ibikorwa vya severe bigeze turatewe amakenga n'idindizwa ry'ukwemezwa ya genocide yakorewe abahutu gutyo bigatera impigi ababikoze nkuko tubisanga muri convention Nigienne iyo kuwa 9 Kigarama umwaka w'1948 nta na hamwe handitse ko mu severe utegerezwa kubanza kumara kuzura ibisigarira vyose vy'abishwe nta na hamwe basaba igitigiri runaka kugira ihonyabwoko ryemezwe kimwe gusa Renape Burundi ikurikije inforo y'ukungene ihonyabwoko risigurwa ikongera ikishimikiza ivyagirije bitangwa nabo vyashikiye ndetse na bamwe mu migwi yo mu bwoko bw'abatutsi vyagirizwa nta mpamvu nimwe severe yoha abarundi n'amakungu ituma idatanga icegeranyo mu nzego zibijejwe hama ngo vyigwe ko batanga izina kuca abarundi bita ikiza nimba bibaye nkenegwa umugwi severe uwo bandanye ibikorwa vyawo n'inyuma y'iyemezwa rya genocide imyaka 16 irarumanye abarundi tukiri mu vyategezwa gukorwa n'intwaro mfata kibanza nk'uko tubisanga mu ngingo ya 6 y'amasezerano ya Arusha maze Renape Burundi nk'ayandi mashirahamwe aharanira agateka kazina muntu mu guteza imbere ingendo y'ukungana kw'abarundi imbere y'amategeko iribaza impamvu ico gikorwa gisa n'icadindiye mu gihe amategeko atomoye nkuko tubisanga mu ngingo ya 6 akarongo ka mbere igiharuro ca mbere ica kabiri indwi 8 9 ndetse na 10 nubwo 10 urudome rurimo amakenga kuko berekana neza yuko umengo ihonyabwoko ryo ryarabaye ryakorewe abatutsi nkuko itangwa n'amaraporo ya ONU ama-ONG na raporo za White Taker aho kandi n'igiharuro 11 barundi kazi inshuti za Renape Burundi mu dukurikirana muri mu gihugu hagati no hanze yaco iyo ducishije amajambo
umuhutu umututsi canke umutwa ntabwo tuba dukeneye gukorera ku vy'amoko ariko ni nkenerwa cane ko kuri kuvugwa kuko nta nubwo Renape Burundi yahamagaye guhagarara hagati neutralité imbere y'ivyaha vyakozwe kuko na kare no mwibwizo shingiro ikibazo c'ubwoko cama cagarutse tukaba tuzi ko nta kindi gitabo c'amategeko gisumba ibwizo shingiro utororero ntitubuze ingingo y'ijana 24 ijana 28 ijana 35 ijana 40 ijana 48 ijana 69 ijana 73 ijana 85 amajana 213 amajana 273 n'izindi zose ziravuga ivy'ubwoko nubwo igizo shingiro haraho gisunga bimwe bimwe mu byapfundikiye Arusha ubwo Renape Burundi irabona ko hari ibinenge bitari bike kuko ayo masezerano ubwayo harimo ingingo zikandamiza twofata ko ariho nyabwoko arikibandanya biciye mu mategeko acuritse kuko nk'akarorero nta kuntu ingingo ya 13 y'ibwizo shingiro yovuga ko abarundi tungana imbere y'amategeko hanyuma abateye ku mukono bakongera bakagaruka mu ngingo y'ijana 28 bagatanga ibice 40% ku bwoko bw'abatutsi bungana n'ibice 14% ibice 60% ku bwoko bw'abahutu burenze ibice 85% hama bagatanga ubusa kwijana ku batwa bashobora kuba barenze ibice 2% mu gihugu asanganye nawe bayicaye kwiremba mw'abana mwe kose wewe ntari muhira nyina we wagira ubwoba ati mbega mwananje ati mbega uzanywe n'iki nombarire ngo ikikuzanye ati sigaho gemawe ayo mwakoze ntarindwa aho majonjo yapanga gemawe abarundi barakwiye kumenya ko ivyo bitigiri ari vya kera cyane kuko ivyo bitigiri vyatanzwe na rusansuma yo hagati y'umwaka w'1924 n'1925 vyakozwe n'abakoroni. Renape Burundi imaze kuyihweza ivyo vyose yashatse kumenya ubwoko bwateye umukono kuri ayo masezerano bita y'abarundi. Umuti twasanze bimeze gute? Gumana natwe tubayagire. Hari impamvu irenga imwe ituma Renape Burundi isemerera ko bimwe mu bikomoka kwa masezerano bivugururwa canke bigafutwa bibaye ngombwa. Eherabe namwe Abarundi 19 bateye umukono kwayo bita amasezerano ya Arusha, Abarundi 12 barabo mu bwoko bw'abatutsi gusa, aho abahutu barindwi batarenga baserukiye ibice 85 kwijana. Nkuko Renape Burundi yabitohoje, twasanze abanyamahanga bafashije mu ayo masezerano bameze kugukurikira. Abatutsi bisanzwe bizwi neza ko ari ubwoko bw'abanirotike, aho abahutu bizwi ko ari ubwoko bw'ababantu. Kumwe n'ivyo abanirotike bari batandatu, aho ababantu bari babiri. Ijambo rimwe barabatutsi 18 canke abanirotike ku bahutu 9 gusa. Ikibazo ni cakende 18 bahagarariye ibice 14 kwijana vy'abatutsi, 18 bahagarariye ibice 14 kwijana vy'abatutsi, 9 bahagararira ibice 86 vy'abahutu udushizemwo n'abatwa. Harimo uhagarariye leta y'u Burundi Ambroise Niyonsaba umututsi, Assemblée Nationale Leonce Ngendakumana umuhutu, Abassa Terence Nsonze umututsi, Anade Patrice Sababaganwa umututsi, Ave Intwari André Nkundikije umututsi, CNDD Leonard Nyangoma umuhutu, Frodebu Dr Jean Minani umuhutu, Florina Joseph Karumba umuhutu, Inkinzo Dr Alphonse Rugambarara umututsi, Paripehutu Dr Etienne Karatasi umuhutu, Parena Jean Baptiste Bagaza umututsi, Pete Nisefond Murukundo umututsi, PL Gaetan Nikobamye umuhutu, PP Shadrack Niyonkuru umuhutu, PRP Mathias Itimana umututsi, PSPD
Godfrey Hakizimana umututsi, Rades Joseph Nzeyimana umututsi, Ipona Libert Bararunyeretse umututsi, RPB Baltazar Bigirimana umuhutu. Mu bafashije mu gusinya amasezerano harimo Nelson Mandela Lolilala umumediateur cyangwa umuhuza wo mu bwoko bw'ababantu, Yoweri Kaguta Museveni umunirotic, Daniel Toroitich Arap Moi wo muri Kenya umunirotic, Benjamin William Mkapa umubantu, Kofi Annan umunirotic, Salim Ahmed Salim umunirotic, Charles Jocelyn umunirotic, hanyuma Joseph Waryoba Butiku umututsi. Muribaza ko amasezerano hari kizima yazaniye abarundi mu bijanye no kubanywanisha? Mama iyo hagize ububaza icivyo bitigiri vyavuye ko bamwishura ngo bagomba gukinga ihonyabwoko kuri nyamuke minorité mu rurimi rw'igifaransa. Renape Burundi muri wa mutima wo kubona abarundi bangana imbere y'amategeko iribaza nimba abatutsi ari bake gusumba abatwa baboneka mu nzego ari uko barinze guhabwa agasunuzo cooptation mu rurimi rw'igifaransa. Nk'uko mwavyumvise uko abarundi mu butandukane bwabo bari baserukiye Arusha, biragaragara neza ko Arusha wari umutego ukomeye ku bwoko bw'abahutu iyo bahirahira bagatsindwa mu matora mu 2005. Muti kubera iki wari umutego? Twihweje ukungene ivyari gukorwa mu ntwaro mfata kibanza vyadindijwe kugeza n'uno munsi, hakaba hakiringinga abarundi bisunga kandi zitakijanye n'ibihe tugezemwo, nta nkeka ko bitari kubohera amaboko imugongo ubwoko bw'abahutu iyo batsindwa. Akaroro ntitukabuze. Mu ngingo ya 6 igiharuro 10 urudome E usumye rapport abasinye ivyo bita amasezerano y'abarundi bifuza ko yisungwa White Teka 1985, ONG 1994, ONU 1996 n'izindi nizo bifuza kuzifashisha mu kwegeka ko ihonyabwoko abahutu, bakibagira ko uwishe umukuru w'igihugu ariwe yobazwa ivyashitse vyose. Ku bwa Renape Burundi aho kwagiriza Frode buko yakoze ihonyabwoko, ibona ko nyabuna Ipona yavyaye Buyoya ariyo yobazwa vyose, kuko nta kuntu bari kwica Serugo umukuru w'igihugu yitorewe n'abene gihugu hama ngo areke kwica bamutoye. N'ikimenyamenya nuko mu gihugu habayeho des sites de déplacés, sites de protection des Tutsi uko tubitahura, aho babavana mu misozi kugira babakingire hama birare mu batoye indadaye bo mu bwoko bw'abahutu atakwihenda, kuko abatapfuye banyaza amagara baja hanze y'igihugu, kuko igisirikare cari c'ubwoko bumwe bw'abatutsi kitari bwavangwe. Kandi birumvikana ko inyuma y'amezi 3 gusa ko Frodebu atampinduka zikomeye yari bwakore mu gihugu canke muri leta ngo ikurikize programme yayo. Mu gusozera kino kiganiro kidasanzwe gitegura kwibuka ihonyabwoko ryakorewe abahutu rikozwe n'amareta yari yiganjemo abatutsi, Renape Burundi isaba leta n'umuguseveri kwicarana bagahizina ubwicanyi bwose bwahitanye inzirakarengane, habanje gusomwa amategeko y'igihugu na mpuzamakungu agenga ivyaha, kuko kuvyirengagiza bishobora kuzana karambaraye mu gihugu, kuko ukudahana bene ivyo vyaha biha impiga babikoze. Hisunzwe ingingo ya ONU iyo kuwa 9 Kigarama umwaka 1948, nta kintu na kimwe kibuze kugeza ubu cotuma ubwo bwicanyi buhabwa izina. Ino muri iyo ntumbero nyene Renape Burundi isavye leta mvyeyi inkozi kandi nsenzi kuvugurura ingingo zose zifatira mu maboko imugongo ubwoko nyamwinshi majorite, maze ingingo ya 13 ikubahirizwa atagisabwe, iyo ngendo nyakuri ya demokrasi. Ubutegetsi bwiza butorera nyinshi ibibazo vyabajijwe ndetse bitabajijwe kukutamenya kw'abatwagwa anomega une utubazo Renape Burundi sigiye abarundi badukurikirana n'utudukurikira ko tuzi ko ahanini ivyaha vy'ihonyabwoko bikunze kuba vyateguwe n'amareta bikanashigwa mu ngiro nazo. Leta zo kuva 1965 zikaba ziganjemo ubwoko bumwe bw'abatutsi ndetse n'abaziramutswa ku isonga bakaba abatutsi,
ari nabo batanga amategeko. Vyagenze gute ngo imashini zimba ibinogo igihugu cose, amakamyo apakira abantu byakariva basohora abantu ku buzi bakoresheje intonde, ivyo bigakorwa ku bahutu gusa, hama inzego z'umutekano ntizitabare canke ngira zari mwikonje? Akabazo ka kabiri, Renape Burundi iri kiraca hirya no hino mu gihugu cose, hari ivyibutso yabonye vyubatswe bavuga ko ari ivy'abatutsi, ndetse n'ijambo plus jamais ryari ritegekanijwe gukoreshwa muri Arusha bararishize ko, bisigura ko bamaze gushira mu ngiro ingingo ya 6 y'ayo masezerano imbere y'uko Severe itanga intumbero. None ko uno munsi umwuzure w'amagufu bayikirenga, ndetse nk'uko mwavyumvise abahutu abatutsi bose bagashimangira ko ari abahutu bahonejwe 1972, uyu munsi amashirahamwe nka Mape Burundi, Ase Genocide Cirimoso n'izindi bakuraho inguvu zo kuvuga ko ari abatutsi bishwe. Kibazo ca gatatu, kuva 1965 gushika 2003 hatwara abatutsi, nigiki cabuze nimba koko ivyo bifuriro ari ivy'abatutsi ngo bafurugwe n'izo ntwaro zabo hama babite ku bahutu? Igihe bubaka ivyibutso ibugendana, kubera iki batabanje kwimba yandi mamiliyoni y'amagufa? Uyu munsi boba biketse iki ko batanguye kwagiriza Severe ko ihenganye, kandi igihe bubaka ivyo vyibutso vy'abatutsi batigeze bayigisha inama? Reka tuvuge tuti nta yifi idasanzye, negationisme yamyeho, burakeye kabiri ukuri kuja habona, ukunywanisha gushira ku ruhande uguhana. Renape Burundi ntiroti gushigikira kanatsinda kunywana nyako kwahereye 2005, kuko kugeza none munsi nta wujya ugwara mugenzi we yitwaje ubwoko. Bose bariga, barakorana ku buzi, barahana abageni, barasangira, barafashanya, eka nta kunywana kuza gusumbuko. Ariko ivyo vyose ntibisubirira ubutungane. Reka dukengurukire abaduteza amatwi mwese kuva mu ntango kugeza duheze. Renape Burundi bipfurije kuranirwa mu byanyu no mu banyu, kubarenganijwe yarusha duti uguri umutima, kubabuze mwese duti Imana iriho kandi igihugu kirimo abagabo, bitebe bitebuke amarira yanyu azumvirwa. Abahunijwe mwese niho nyabwoko duti rest in peace. Intumwa zose zarumiwe, ndetse Tomasi warahakana, akababwira ko ibyo bavuga ari amateshwa. Uyu muzuka mbere wari wapfuzutse, ni muzima, ni muzima, ni muzima, gihaze kuzoni y'igitinyiro, yazutse turacyari kumwe, ni muzima, ni muzima.